Bwega, murithiri wa Meru TV, ugoro bungi buthongi bukatha buria twina mbere kwiwa twitirimanaga kairi kiri metha yetu ya ntheto, na nkirigagira makura kunthe watinda nutindite umenyerini bwa mwene inya Murungu, na gitio kinene mbitigire nkugwate ugeni kiri metha yetu ya ntheto, kawithire ni ubambitaga ni Faminas wa Kimathi, na cio cietu tugaciambiria kagitani aka. Mbere maga twambirie na ikarika ria uturika, ikarika ria uthunturiki riria rithiritwe rikina mbere kwigua rikionekana mucemanioni wa Okolea. Na ara ntere cia Maua na ara andiki bamwe ba ntheto kana andiki ba nyomba imwe ya ntheto bakwirikana kuina mbere kwigua bakitharikirwa ni bara bakuthuganirua ni akari kana ni athingati ba Gavana Kawira Mwangaza. Untu bubu bwithiritwe bukina mbere kwa bukiumira nyuma ya nkuyanio na mbara na mpagaga kuina mbere kwa ikuyagirwa ndeni ya Okolea, kana ndeni ya mutaratara uyu wa Okolea, na ara mwingi withiritwe ukina mbere kwa ukibumagiria na kwaragania mucemanio uyu, na ara gukwirikana inkuyanio gati ka gavana na munini wake. Athingati ba nteri ino ciiciiri ara bethiritwe bakina mbere kwigua baikuyania, na muno nkuruki ikiririkanwa au kanyuma, athingati ba munini wa gavana Mutuma M'Ethingia bethiritwe bakina mbere kwigua bakiuga ntuyi ati gavana ugatwika akathi ntere ino nekinye no ari na munini wake, untu buria indi bwithiritwe bukigaruka na gavana atithiritwe ekinya na munini wake, untu buria bwithiritwe bukirura mutaa na gutema untu bubu buina mbere kwigua bukiruraga nkuruki. Nontu buria bwithiritwe bukimenerwe ni atongoria kathumba kuuma kaunti ya Meru na kinya ome ya Meru, nontu buria indi bukwirikana Meru nwethiite na mbere kwigua igitamba kana igitrend na njira ira itagirite. Untu buria bairi baba kana atongoria baba bakurwa gutigira ati bakugwatanira na ikengo kwona ati kaunti ya Meru ikwithirwa ikithi na mbere na njira ira yagirite. Tukirekana riboti ino, ga tuthi kungi na kuna ara kiri mambura ma ukungwira untwire bwa Mutharaka, mara methiritwe makiruthika na ara Ura Gate kienini, kana na ara ntere cia Ura Gate kienini gia Shauri, wadi ya Mukothima, na mara methiritwe maikinya muthia ntugu ya igoro, ara ntongoria kathumba kuuma gicigo bunge kia Tharaka na kinya Tharaka County yonthe, kana Tharaka Nithi County yonthe, bathiritwe bakina mbere kwigua bagikinya guntu kwaria mujumbe wa Tharaka George Gitonga Murugara, Senator Mwenda Gataya, mujumbe wa mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi Susan Ngugi Mwindu na atongoria bangi bagiciaca muthenya uyu wa igoro, ara bethiritwe bakina mbere.